Warahmatullahi wabarakatuh. Halo, perkenalkan nama saya Fatoni Roman Abdani, biasa dipanggil Tony, dari SMKN 1 Jepon. Saya dari kelas 10 TITL 3. Nomor absen saya 16. Saya akan mempresentasikan hasil praktik saya pada pelajaran dasar elektromekanik, yaitu alat perkakas tangan berupa gergaji. Ini saya akan menjelaskan cara membuat mulai dari bahannya, yaitu bambu, dan alatnya berupa pisau, gergaji, dan lem perekat. Cara membuatnya, raut bagian ini sehingga dapat dibengkokkan dan jangan sampai patah. Fungsi alat ini yaitu untuk menggergaji besi ataupun kayu. Cara menggunakan alat ini yaitu menggergaji ke depan belakang hingga putus. Sekian dari saya. Jangan lupa like dan komen video saya dan subscribe channel TITL SMKN 1 Jepon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.